Well, at least he came prepared. Hello, my name is Rin. Welcome to my channel. Today I am reacting to episode 10 of Be My Favorite. I am super excited to watch this episode. Last week's episode was so good, so refreshing, for the most part. Well, until it wasn't. It was good because Kawi and Pisang kind of were boyfriends now, and you know, just like living in their like bubble. They were communicating with one another, actually talking to each other. There was no misunderstandings between the two of them. But then Not had to go be his wonderful self and like outed Kawi and Pisang to basically his entire class, which I think is just so awful. Like at first I thought it was just Kawi because I thought that Pisang had come out, but in hindsight I think he's just accepted himself as being gay, and maybe like his mom knows and Max knows and Kawi knows, but I don't think he told anybody else, because I was like, did he tell Pear? But I don't think he did. So Not outed both of them, and I hate him even more for that. Pear kind of had like a situation with her mother. She's obviously still feeling very resentful and hurt by the fact that her mom chose to leave the family to pursue her dreams. So yeah, she's kind of going through some stuff with that emotions, and then I think she was also maybe a little bit hurt by the fact that Pisang and Kawi were together, but I don't think she's angry at them. So yeah, especially because at the end of the I've got eyelash that's just trying to blind me. At the end of the episode, at the end of the episode where she went to talk to Not, she basically said to him, please don't say anything to anyone, and he's like, oh, why are you protecting them? Like, first of all, they don't need protection from anything. She's just being a decent human being. To imply they need protection would be to say that they did something wrong. They didn't do anything wrong, they're just in a relationship. Kawi didn't lie to Pear or lead her on or anything like that. His feelings just changed, and he was going to tell her straight away, but he didn't get the chance to do so because Not opened his big mouth. So when she was talking to him and she said, please don't, don't say anything to anyone, even though she doesn't know that he already did. But that just kind of proves to me that she's on their side and she's not angry with them. I think a lot of the sadness that she was feeling last week was probably due to the feelings she had towards her mom. Also, I think Kwan I hope that Kwan tells Not to go just bye, because I know he's going to crawl back to her because Pear turned him down. I know he's going to. People like him just that's just their MO. So I hope when he does, if he does, that she tells him to just bugger off. And I'm really glad that Pisang and Kawi aren't gonna break up. Like, they're gonna try and help their friends in whatever way they can. But I loved it when Pisang said to Kawi, we just have to do our best. I was like, yes. Anyway, I'm really hoping that this episode is like happy, fluffy, just make me smile the whole way through, because yesterday's episodes of Homeschool really put me in a not so great place today. So I'm hoping that this will make me happier. Yeah, so this is episode 10 of Be My Favorite. ขอจุ๊บหน่อยมันจะไม่จริงได้ไงเพราะกูเห็นกับตาเพื่อนมันเมาแล้วแกล้งกันเล่นเฉยๆเปล่าเรารู้นะว่าเธอคิดยังไงกับเราอะแต่เราไม่ได้ชอบเธอ I hope we get to see Max this episode. I miss him.
ไม่ต้องแล้วล่ะปีแสงเล่าให้เราฟังหมดแล้วแบบนี้ก็เท่ากับว่านอกจากเรื่องของเราสองคนชีวิตของคนอื่นแย่หมดเลยอะกูว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้อะก็แค่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกันกูไม่รู้นะว่าอะไรมันทำให้มึงเชื่อว่าอนาคตมันจะมีแต่เรื่องเลวร้าย It's all he experienced when he went back there or yeah กูเชื่อว่าการที่เราสองคนได้คบกันมันไม่มีอะไรจะถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว I get why Kawi is, you know, scared of the future. He's the only one who's experienced it, and it wasn't all that great. And now he's come back with all this weight on his shoulders. So I'm really glad that him and P-san can have this thing between them now. He can talk to somebody about it. Excuse me? What's with the attitude? เดี๋ยวก่อนดิทำไมอ่ะทำไมแพงชอบเราไม่ได้วะ เหตุผลคืออะไรอ่ะ Irony. แล้วตัวแพรเองอ่ะก็เพิ่งผิดหวังมาปะ So, doesn't mean she needs to go to you. ถ้าเธอต้องการเหตุผลเราจะบอกเหตุผลให้เธอข้อหนึ่ง You're a dick. เพราะขวัญเป็นเพื่อนเราไง Oh. แล้วเราก็ไม่เคยคิดจะทรยศเพื่อนแลกกับผู้ชายแบบเธอหรอกน้อง Oh, in your ขอโทษนะที่ต้องพูดตรง face. ๆถึงเราจะผิดหวัง แต่เราไม่ได้สิ้นหวังขนาดนั้นวะ Oh. Oh. You see how, do you see? Oh. Tastes so good. Yes. Does it hurt? I hope it does, because this is exactly what he kind of did to Kwan. She was very upfront with him, and she was like, please don't do this with my best friend. And he was like, oh, I have to be true to my feelings, blah, blah, blah. And when Pear said, I don't want anything to do with you, he's gonna act all, why not me? Girl, bah. I'm so happy that Pear didn't hold back. She didn't hold back. She said it. I love it when she tells him to his face. Like, I love it when she calls them out on their bullshit, okay? And this is why the version of Pear from the future Kawi experienced a couple of episodes ago, I did not like her, because she obviously knew that Kwan and Not were together before her and Not got together. She had to have known. They're best friends. This proves it. This proves that she's known from the very beginning that they were doing stuff together. And she went with him anyway. That just proves how desperate she was for, like, whatever Kawi couldn't give to her. But she's not at that stage right now. She's upset that, you know, maybe the guy she likes doesn't like her. But she's not desperate enough to jump your bones, Holmes. Burn! I hate him so much. Feel it. That's exactly what you did to poor Kwan. Watch him go crawling back to her right now. Watch. Oh no, is he gonna take it out on her? Don't take it out on her. มึงทำแบบนี้ทำไมวะ She didn't do anything, you dick lick. แพรรู้ทำไมวะ ก็กูขอมึงแล้วอะแต่มึงไม่ยอมทำตามไงกูก็ต้องปกป้องเพื่อนกูปะวะกูแค่บอกความจริงกับแพรแต่แพรจะตัดสินใจกับมึงยังไงมันไม่เกี่ยวกับกูเลยนะเว้ย ก็แล้วอ่ะ Oh! เฮ้ยน็อตมึงอย่าเสือก I know he didn't. ขวัญไปกันเถอะ Oh boy. Oh boy. จริงๆอะมึงก็มีด้านดีๆในตัวมึงเยอะมากนะเว้ย No, he doesn't. แต่ถ้ามึงเลือกจะโชว์แค่ด้านเฮี้ยๆแล้วคิดว่าชีวิตตัวเองมันเจ๋งแล้วอะก็แล้วแต่มึง
Oh, sister girl, you can do so much better than this rat. Ugh. This garbage human. I'm glad his friends don't want to be friends with him anymore. They see your true colors, you douchebag. How dare he lay hands on her? Oh, he's lucky I wasn't there. Because, boy, let me tell you, I don't roll with that kind of shenanigans. Keep your hands to yourself. I really do feel so bad for her. Oh my god. I think she does need to have a discussion with her father about how she feels about her mom and the whole situation. กินอะไรมาอย่างลูก Because I think that's what's hurting her the most right now. ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า Oh my god. Listen, if this lady doesn't get a bunch of awards for this performance that she's putting on in this show, something's wrong with the world. She needs to be awarded for this performance. Like, she's so good. พ่อรู้ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้หนูเหนื่อยที่สุด Pretending to be perfect when you're not. มันคือการที่หนูต้องคอยเข้าใจ ต้องคอยให้อภัยบรรดาคนที่มาทำให้หนูผิดหวัง ซึ่งหนูก็ถามตัวเองมาตลอดว่าหนูต้องทำแบบนั้นไหม หนูมีสิทธิ์ที่จะโกรธ ที่จะไม่เข้าใจ หนูมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัยพวกเขาหรือเปล่า ลูกมีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง แต่พ่อจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ตอนที่แม่ของลูกมาขอเลิกเนี่ยพ่อโกรธมาก พ่อทำถึงขนาดที่ไม่ยอมให้เขามาเจอลูกตั้ง2-3 ปี Wait. ถึงขนาดที่ไม่ยอมให้เขามาเจอลูกตั้ง2-3 ปี Oh, he kept them apart. No, that's not แต่ nice. สุดท้ายนะลูก I was over here blaming the mom ไอ้ and ค just วาม the โกร mom. ธเนี่ย มันก็ไม่ได้นำชีวิตของเราไปไหนได้เลย What if she did want to be in ถึง Pear's มัน life, but he kept them ทำให้ apart? พ่อ That's ของ not เรา very nice. ดูเข้มแข็งขึ้นชั่วคราวก็จริงอะนะแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย มันก็กัดกินภายในของเราจนอ่อนแอลง แต่การที่เราให้อภัยคนมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ทำให้ตัวของเราเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น หนูก็แค่อยากให้ชีวิตหนูมันสมบูรณ์แบบที่สุด แต่โลกของเรามันไม่เคยหยุดนิ่งนะสิลูกแม้แต่ตัวลูกเองเนี่ยพอลูกใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสิ่งที่ลูกคิดว่ามันถูกสำหรับชีวิตในวันนี้เนี่ยวันข้างหน้ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างเดิมก็ได้นะ เพราะว่า ชีวิตที่พร้อมโอบรับความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยถึงมันจะไม่ได้ตรงกับใจเรานะแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขได้นี่แหละเพราะว่ามันใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้ว I feel kind of sorry for Pear that her dad
didn't let the mum see her, because boy, last week I was really laying into the mom like, you shouldn't have left your child. But if she was willing to stick around and actually be there, then I think he should have let her. I mean, it's a complicated thing because, you know, we don't know, obviously. They haven't told us, but if the mum was willing to be there for Pear and she wasn't abusive or neglectful before she left and she actually wanted to be there, then the dad should have let that happen, because the fact that he is no longer in a relationship with her romantically doesn't mean that they still can't have a relationship with their child. I understand where he like may not be happy with her or whatever. But yeah, I just feel sorry for Pear that she didn't really have her mum growing up, and it could possibly have been her dad's fault. But also, I still think the mum should have tried a little bit harder. That's your child, you know, that's both of your child. Just because he doesn't want you around doesn't mean you should listen and just abandon your kid. But I do feel like he did the wrong thing in not letting Pear and her mother see one another when she was obviously still quite young and needed her parent around, her other parent around. So yeah, this situation, I don't like it so much. The dad's wrong, the mom's wrong, and I just feel so bad for Pear, you know. And now she's telling him how she had to like hold in all of these feelings. You should feel guilty, sir. But even these little like conversations, I think, is going to heal the future version of herself, and the interaction that Kwan just had with Not. I think that's also going to heal the future version of herself. So these little ripple effects of Kawi and P-Sang getting together is actually helping the friends in a way. พ่อไม่ต้องห่วงนะคนส่วนใหญ่ที่เขาผ่าตัดหัวใจอะอาการเขาก็ดีขึ้นกันทั้งนั้นแหละคุณลุงเขาเก่งพ่อไม่ต้องห่วงหรอกพ่อขอโทษนะที่ทำให้แกต้องลำบากลำบากที่ไหนกันพ่อคนที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดคือพ่อนะไม่ใช่ผมหน้าที่ของคนเป็นพ่อเนี่ยก็แค่ต้องดูแลรับผิดชอบลูกให้ดีที่สุดแต่พ่อก็ทำไม่ได้แถมยังเป็นตัวถ่วงให้แกอีกพ่อขอโทษนะที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีกว่านี้ไม่ได้ถ้ามีโอกาสพ่อก็อยากจะแก้ตัวถ้าย้อนเวลากลับไปได้พ่ออยากทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้ดูแลแกให้ดีกว่านี้แกจะได้ภูมิใจในตัวพ่อบ้างใครบอกว่าผมไม่ภูมิใจในตัวพ่ออะผมดีใจนะที่ผมได้เกิดมาเป็นลูกพ่อพ่อไม่ได้ล้มเหลวเลยสักนิดใครเป็นคนบอกอะว่าพ่อที่ดีจะต้องเป็นยังไงจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ผมผิดเองอะที่โทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของพ่อพ่อทำดีที่สุดแล้วนะ I feel so bad for Kawi, man. He thought he was going to have more time with his dad, you know. They didn't even get to spend any time together, really, when Kawi was in the past, because they lived apart. But I'm really glad that they showed us that they were actually communicating. They were talking on the phone a lot more, so at least he had that, and this conversation as well. ถ้าเกิดการผ่าตัดในวันนี้มัน
มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะลูกต้องใช้ชีวิตให้ดีนะจะให้พ่อต้องมาฉุดรั้งชีวิตของแกไว้อีก โอ้โห สัญญากับพ่อสิแกต้องใช้ชีวิตในแบบที่แกภูมิใจ แล้วก็มีความสุขเพราะถ้าแกมีความสุข คนที่มีความสุขยิ่งกว่าเนี่ยจะเป็นพ่อ Oh, I'm glad they got to have this conversation because before his dad just passed away without any ได้ครับพ่อ anything. ผมจะทำตามที่ผมสัญญากับพ่อให้ได้ Aww. Ooh. This conversation. I wanted to see this conversation since last week, but I was scared she was going to feel ambushed. แพรเราขอโทษจริงๆนะแพรจะโกรธจะเกลียดเราก็ได้อะแต่เราจะบอกแพรว่าเราไม่เคยตั้งใจจะหลอกแพรหรือว่าจะทำให้แพรเสียใจเลยนะ เราสาบานเลยก็ได้อะ แพรถ้าแพรจะโกรธใครสักคนน่ะแพรโกรธเราเถอะความจริงเราน่าจะบอกแพรตั้งนานแล้วอะทั้งที่เราเป็นคนที่แพรไว้ใจมากที่สุดแต่เราก็ไม่กล้าบอกอะ มันไม่ใช่ความผิดของปีแสงหรอก มันเป็นความผิดของเราเองอะถ้าแพรจะโทษใครแพรโทษเราคนเดียวนี่แหละ พวกเธอเลิกพูดว่าใครเป็นคนผิดเถอะ Do you know what I love about what these two are doing right now? It's annoying because it just is. But I think it's sweet because, like she said, you know, like, why do I always have to forgive everybody? Like, she's probably had people do wrong things to her and be like, oh, I'm sorry, please forgive me. But what these two are doing right now is actually what she needed to hear from a lot of other people, where they're like, please, you can blame me. I'm at fault. You don't have to forgive me. You don't have to pretend that you're okay with what I did, kind of thing. So I think it's sweet. I think it's annoying because I just think this kind of thing is annoying. That's just me personally. But I think it's sweet at the same time because they obviously care enough about her feelings that they are aware that them being in a relationship is going to affect her in some way. So yeah, I don't think she's gonna blame them because they didn't do anything wrong. Like, I keep having to say that. They just fell for one another and that's all they did. They didn't do anything wrong, whereas other people in her life have actually done her wrong and they've been, oh, please forgive me, I didn't mean it, bullshit, you know? So เอาจริงๆบนโลกเนี้ยไม่มีใครที่ไม่เคยทำอะไรผิด แต่ความจริงการที่คนสองคนจะรักกันจะคบกันมันก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องผิด see, I knew she would เราใน understand. ฐานะเพื่อนอะเรายิ่งต้องยินดีกับพวกเธอด้วยซ้ำ Might take her a while to adjust, but that's okay. เรารู้จักเธอสองคนดี เรารู้ว่าเธอไม่มีทางคิดจะทำร้ายเราหรอก แล้วเราก็เข้าใจอะว่าเรื่องนี้มันคงยากสำหรับพวกเธอเหมือนกัน ใช่ไหม We love Pear. Pear for president. เพราะงั้นต่อไปนี้เราสัญญาว่าเราจะอยู่ซัพพอร์ตพวกเธอ เป็นเพื่อนที่ดีของพวกเธอ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างพวกเธอ Oh, I love her so ไม่ต้องกังวลอะไร much. แล้วนะ Oh, ขอบคุณนะแพร I really want her and Quan to hook up. Like, I just think they would be perfect for one another. ขอบคุณจริงๆนะแพรต่อให้เราจะเป็นคนนั้นของแพรไม่ได้ แต่เราสัญญานะว่า เมื่อไหร่ที่แพรรู้สึกอ่อนแอหรือรู้สึกโดดเดี่ยว เราในฐานะเพื่อน เราจะอยู่เคียงข้างแพร ขอบใจนะกวี
This is good. Oh, they're still having their LGBTQ plus rally? Oh, is he gonna come out to his bestie now? อาร์คอย่าโกรธกูเลย มึงคิดว่ากูโกรธมึงเรื่องอะไร เรื่องที่มึงไปคบกับไอ้ปีแสงแล้วกูได้รู้เรื่องเป็นคนหลังๆอ่ะ Oh. ก็อย่างว่านะ กูเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองในชีวิตมึงอยู่แล้ว Oh มึง no. แบบนั้นดิวะ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยอ่ะก็เรื่องมันปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดอ่ะแล้วมันก็ผิดไปจากแผนที่กูวางไว้หมดเลยอ่ะ เออ แต่จริงๆนะเว้ย กูอะดูออกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่ามึงอะต้องเสร็จไอ้ปีแสงมาแน่ Max is nobody's fool. ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ๆ กูก็ไม่ได้โง่ปะ เอาแล้วถ้ามึงดูออกอยู่แล้วมึงจะมาโกรธกูเรื่องบอกช้าทำไมเล่า ก็ระหว่างรู้เองกับรู้จากปากมึงเนี่ย มันก็ต่างกันปะ You see respect over here? You see how he knew and he still waited for his friend to come and tell him? You see, Mr. Knott, you need to learn from Max over here because he'd been knowing from the start, okay? We all know, right? But just because we know doesn't mean we're gonna be like, oh, I know he's gay, you know, but he's my bestie, blah, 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 blah. Whatevs. Max waited for Kawi to come and talk to him. And like, even though Max knew about Pisang, because Pisang obviously told him, you know, because they see each other in the bar or whatever, so he already knew about that. But he still didn't say anything to Kawi about that as well. Realize? Hello? That boy not needs to come take a few lessons. แต่ก็เอาเหอะ การที่มึงยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แล้วกล้าที่จะให้ตัวเองมีความรัก มันเป็นเรื่องที่กล้าหาญมากนะเว้ย กูดีใจกับมึงนะ ที่มึงได้มีโมเมนต์อะไรแบบนี้ Oh, I love Max. ก็หวังว่าคราวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรตามมาอีกแล้วนะ Oy, the fact that you said that means that there's something awful ปัญ coming. หาอะไรวะ ไหนมึงบอกมึงเคลียร์กับแพรไปแล้วไง แม่ตัดสินใจแล้วนะ แม่ไม่เอาบ้านหลังนั้นละแม่ไปเห็นของจริงแล้วแม่ไม่ชอบ เดี๋ยวไว้ค่อยหาใหม่ She's still trying to convince him to go. ตอนนี้ผมกับกวีคบกันแล้วนะครับแม่ Hello? Why did she look upset? I thought she was going to be accepting. ผมคงไม่ได้ย้ายไปหรอกกวีเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำที่นี่ ส่วนผมก็ไม่อยากห่างจากแฟนผม อีกตั้งหลายปีกว่าจะเรียนจบ ไว้ใกล้ๆค่อยว่ากันแล้วกัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ Why is she so Yeah, my persistent? พี่แสง แกอย่าโลกสวยนักเลย แกเพิ่งจะเคยคบกับใครเป็นครั้งแรก So? แกรู้ได้ยังไง ว่าแกจะคบกับเขาอะนานเท่าไหน อย่าว่าแต่ปี2 ปีเลย 3 ถึง 6 เดือนอะเอาให้รอดก่อนเถอะ Okay, here's the thing. I like the fact that she's accepting of the fact that he's gay. She obviously has no problem with that. But lady, leave him alone. He's happy in his relationship. Support your child. Hello? Don't be like, oh, just because, you know, it might not work out. Don't rain on his parade right now, okay? He's happy. And the fact, I mean, I get a part of me understands why she wants him to go to a country that's more accepting of his lifestyle. But at the same time, he's a grown man. Let him make his own decision. It looks as if she's really like against him staying, and it's just not fair. Like, he's a big boy.
ไม่มีใครรู้หรอกอนาคตจะเป็นยังไง just let him live his แต่แทน life ที่จะมองว่าทุกอย่างมันจะแย่ทำไมแม่ไม่มองว่ามันอาจจะดีก็ได้ thank you stop raining on his parade lady gosh let him enjoy his moment I feel so bad for Pisang because he's obviously just hearing all these negative things from Kawi as well, which he's trying to like eliminate that from Kawi's mind. Like Kawi obviously is so stuck on the bad things that happened in the future that that's all he's focusing on, and Pisang is trying so hard obviously to kind of make him think of better, more positive things that could happen. And now he's having his mom kind of be like, oh, you don't think, you know, it may not work out, blah blah blah. So now he's like, people are just raining on his good happy moment, and it's not fair. Shame to the mom. แม่ก็แค่ไม่ยอมรับกับสิ่งที่ผมเลือกใช่ปะ แม่ต้องพูดอีกที ลูกถึงจะเชื่อ ว่าไม่ใช่แม่ไม่ยอมรับ แม่ไม่ต้องพูดอะไรหรอกแม่แค่ทำให้ผมเห็นดิซัพพอร์ตผมดิขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะ หน้าที่ของแม่ ก็คือปกป้องลูก ให้ไม่เจอกับความทุกข์ Sometimes you have to let your kid go and experience แต่สิ่ง misery. ที่ผมต้องการ They will need to learn on their แค่ own. อยากมีความสุข Like I said, I understand where she's coming from, but she needs to, like, you know, cut the cord a little bit. Just let him experience his life. It's not always going to be good. The very least she can do is be there for him if it's bad. You know? She can't just be like, oh, it's gonna turn out bad, it's gonna turn out bad. You know, her anxiety is gonna rub off on him, and that's not fair. So the very least she can do is support him and be there for him. And if, emphasis on the if, it turns out bad, she should be there to comfort him and still support him. Come on, Mama Pisang, get with the program, girl. Did he run away from home? Oh, look at his little face. Look, poor little puppy. มีอะไรปะเนี่ย แม่กลับมาแล้วอ่ะมาถึงก็ทะเลาะกันเลย คืนนี้ขอนอนด้วยนะ แล้วทะเลาะกับแม่เรื่องอะไรอ่ะ You. นะ ยาสีฟันหมดแล้วเหรอวะ เดี๋ยวกูออกไปซื้อให้ ตู้เย็นไม่มีของกินมั้งเหรอวะมึงลืมซื้อหรือมึงกินหมดแล้วเนี่ย ฮะ He's making himself real comfortable right now. ฟังที่พูดอยู่ปะ ฟังอยู่ แล้วสรุปทะเลาะกับแม่เรื่องอะไร เอาเถอะไม่ต้องรู้หรอก Don't keep things from Talk about him it, now. Mm. หน้าเดี๋ยวกูจัดการเอง ก็บอกหน่อยได้ไหมล่ะ เผื่อกูช่วยอะไรได้กูจะได้ช่วยไง ถ้ามึงอยากจะช่วยแล้วก็
ช่วยเรื่องอื่นดีกว่า ช่วยเรื่องอะไร ช่วยให้กูมีความสุขคืนนี้ไง เอ้ย กูเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ Oh god. Oh. I do think Pisang and Kawi should communicate like they did last week. A problem, was it a problem halved is a problem solved or something like that? You know, sharing your problems can help sometimes. Pisang. ฮัลโหล สวัสดีครับคุณนา I มี was อะไรหรือเปล่า คือผมรู้นะครับ ว่าคุณน้าไม่เห็นด้วยอ่ะที่ผมกับปีแสงคบกันนะครับคือผมรู้นะครับว่าคุณน้าเป็นห่วงปีแสงมากอ่ะแล้วก็อาจจะผิดหวังที่ชีวิตของปีแสงไม่ได้เป็นแบบที่คุณน้าคิดเอาไว้อ่ะครับแต่คุณน้าให้โอกาสพวกเราหน่อยไม่ได้เหรอครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะดีกับปีแสงให้มากที่สุด ผมรักปีแสงจริงๆนะครับคุณน้า นี่ปีแสงไปพูดอะไรกับเธอไว้บ้างเนี่ย nothing, which is why he's jumping to conclusions over here. หมายความว่าไงอะครับ ฉันว่าฉันคุยกับปีแสงรู้เรื่องแล้วนะ He is Pisang acting on, oh, I had a fight with my mom. Can I stay with you? Just to stay with Kawi. If he cleared things up with her, boy, you better not. That's not nice. แม่อาจจะเป็นห่วงลูกมากจนเกินไป สิ่งที่ลูกพูดอ่ะ มันก็อาจจะถูก แม่เอาประสบการณ์ของตัวแม่ มาตัดสินชีวิตลูก You see, her anxiety. It's her anxiety, not his. And it will rub off on him if she keeps doing this. ใครที่ทำให้ลูกมีความสุข คนนั้น ก็ทำให้แม่มีความสุขเหมือนกัน Hallelujah! I'm so happy that they made up. Or that they came to an understanding. But Pisang, are you doing the naughty thing by pretending that you guys didn't make up just to go spend time with your boyfriend? You didn't have to lie. อ้าวแล้วทำไมปีแสงต้องทำท่าทางดราม่าอะไรขนาดนั้นด้วยอะครับ Cause เขาแค่บอกกับฉันว่าคืนนี้เขาอยากไปอยู่กับเธอ he trying to get some. เธอดูไม่ออกเหรอ ว่าเขากำลังใช้ลูกไม้อะไรกับเธออยู่ That's so unfair. Pisang's a little bugger sometimes. Look at his face. Actually, do you know what? Yeah, I'm actually really kind of happy that he called her and he gave her that reassurance, and also that she gave him the reassurance. Even though Pisang's being a little rascal right now, I'm glad Kawi and Pisang's mom had this conversation. It's good for the progression of their relationship. But I don't know, Pisang, you're in trouble. You're in trouble. At least the mom loves them. I'm happy about that. Because look at him right now, coming in here, making himself all kinds of comfortable. Just right at home. Kawi needs to stop hating though. He's very aggressive. โทรคุยกับแม่มึงแล้ว Ow! โกหกทำไม สนุกนักเหรอ Wow, he needs to stop with the violence. ทะเลาะกันจริง แต่เคลียร์กันได้แล้วอะแต่แค่
บอกไม่หมดเฉยๆอะ Stop! I don't like this. ก็คืนนี้อยากมานอนด้วยไง You couldn't just have asked that? ได้กอดก็มีความสุขแล้วเนี่ย โอ้ย ไปอาบน้ำเลยไป ได้ Why was he so afraid to just ask? จะอาบให้หอมเลย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ มาถอดอะไรตรงนี้เนี่ย บอกให้กูไปอาบน้ำไม่ใช่เหรอ ก็ไปถอดในห้องน้ำดิ ไม่เห็นหนูว่านั่งอยู่เนี่ย ทำไมกูต้องมาดูมึงแก้ผ้าด้วยวะฮะ จะมีแฟนไหมวะ ถ้าแก้ผ้าให้แฟนดูไม่ได้ เอาผ้าเช็ดตัวไปด้วยดิ รู้แล้ว อาบด้วยกันไหมล่ะ Yes. โอ้ย Oh, Kawi, you and I are different breeds because, boy, he would not have to ask me twice. Like, literally. มาถามเรื่องนี้จากกูทำไมวะ เอ้า แล้วถ้ามึงไม่คุยเรื่องนี้กับกู ก็จะมีใครคุยกับมึงอีก ฮะ แม็ก แล้วมึงว่ามันจะเป็นไปได้ไหมวะที่คนเราจะคบกันแล้ว ไม่ต้องมีอะไรกันน่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวกูนะ ไม่ ก่อนที่กูจะคบกับใครเนี่ย กูต้องได้มีอะไรกับเขาก่อนด้วยซ้ำนี่กวิมึงข้ามเส้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มึงยังจะต้องกลัวอะไรอีก If he's not ready, he's not ready. กูว่า You don't need to rush just because you're like in a new relationship. สำคัญตรงไหนนี่หว่า คำพูดที่ออกจากปากของคนที่ไม่เคยมีอะไรกับใครอย่างมึงอะนะนี่กูจะบอกอะไรมึงให้ ไอ้ของแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความสัมพันธ์ แต่มันช่วยให้มึงรู้จักกับตัวเองด้วย สักวันหนึ่งเนี่ย ยังไงมึงก็ต้องมีเซ็กกับใครสักคนอยู่ดี มันดีแค่ไหนแล้ววะ ที่มึงได้ทำกับคนที่มึงรักอะ หรือใจคอมึงจะนอนจับมือกันเรื่อยๆเงี้ยได้แบบนั้นก็ดีดิ ก็ถ้าไอ้ปีแสงมันคิดแบบเดียวกับมึงเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาหรอก Wait, I'm gonna assume that him and Pear, for their relationship, were, you know, active. So it's not like he doesn't really understand the mechanics of it all. As I said in maybe not the last episode, but the one before, I think technically, since he's back in his past life, he's a virgin again. Even so, I don't think he ever did anything with a guy before, so I get where his nervousness is coming from. But not all relationships have to be like full-on sex, you know? It's not always about that. So if he's not ready, then dude, take your time, relax, you know? And not all relationships are gonna have intercourse in them anyways. You know, there are asexual people out there who enjoy romantic relationships but don't want to have physical interactions. So I don't think that's the case with Kawi, but you know, it's just a fact that, you know, that happens in life. But if he's not ready, then he shouldn't force himself. I get that Pisang is very horned up, but Kawi may not be there yet, and that's okay. Oh god, is he gonna find a packet of condoms? I can see the future. What's that?
Definitely know that there's a packet of condoms in that bag right there. Well, at least he came prepared. You know, safe sex is good sex. But they should probably have a conversation about when they want to do that. That's the right thing to do. You shouldn't just assume. Cowie over here. Fake sleep inside his boyfriend. Won't do anything with him. Oh no. Dude. Oh. That's so funny. Cowie's like, nah bro, I'm asleep. We can't do nothing. Don't go fiddling with that just in case it brings you back to like to Jurassic era or something. No! I don't think it will work with Pisang. But what if he just like triggered it and it sent Cowie back to the future? Like, can you imagine? Oof. No more pretending to sleep. It's not gonna work anymore. My boy really said, "Oi." แกล้งหลับหรือแกล้งตาย Snore. Wait, what did he say? แกล้งหลับหรือแกล้งตาย โอ้ยหนักอ่ะ หนักอ่ะให้อยู่ข้างบนแทนเอาปะ เฮ้ยไปเลย อะไรอ่ะ ไปซื้อโจ๊กกินดีกว่า มองอะไร ทำไมอะมองแฟนไม่ได้เหรอ แล้วมึงมามองกูตอนกินเนี่ยนะ เพื่อ ก็ตอนกินน่ะมึงน่ารักสุดแล้วนี่ จะว่าไปเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยใช้กูมึงไม่ดีแล้วเนาะใช้อย่างอื่นดีกว่า เช่น แม่ง หยุดเลย โอ้ ไม่เอาอ่ะ แล้ววันนี้มึงไม่มีทำอะไรไง แล้ววันนี้คุณไม่มีทำอะไรหรอครับ ไม่
ไปไหนครับ ไม่อะผมว่าอยู่ห้องทำอะไรสนุกกันดีกว่า What's your idea of สนุกอะไร fun? ห้องกูมีอะไรทำให้สนุกไหมโอ้ย แล้วห้องผมมันมีอะไรให้ทำให้มันสนุกล่ะครับ มีดิ Did these two forget how to communicate after 1 week? ไปเที่ยวกันดีกว่า Like, talk to each other. โอ้นะไปเที่ยวกันเถอะจะได้มีอะไรสนุกทำไงเร็ว อยากไปไหนอะ Somewhere very, very not romantic in any way. พี่ที่อยากให้พามา ก็ดิ อยากมาที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ไม่เคยได้มาเลยอ่ะ ไป เข้าไปกันเร็วดิ มาเร็ว I don't know. Amusement parks can be kind of romantic sometimes, depending on who you go with and what rides you go on. กินหน่อย แมว เครื่องบินมาแล้ว น่ารักจริงๆเลย ถ้าจะมากินแค่เนี้ยนะ จะให้พามาสวนสนุกเพื่อ เอาแค่มาเอาฟิลก็พอแล้วเปล่า ยังไงสิ่งที่มีความสุขที่สุดนะ ก็คือการกินนี่แหละ กลัวไม่ใช่แหละ มาสวนสนุก ไม่ได้มากิน ไป เฮ้ย ไปไหน No, you better finish all that food. Oh, boy. No. We don't waste food over here. โอ้ยเครื่องนี้ไม่ไหวอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เอาหน้า ลองขึ้นไปดูก่อน ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ ยังไม่ได้ลองเลยจะรู้ได้ไงว่าชอบหรือไม่ชอบ ไหนบอกไม่เคยมาสวนสนุกไง เนี่ย มาแล้วก็ไม่ลองเล่น เหมือนไม่ได้มาปะ That's true. ถ้าคุณกลัว จับมือผมไว้ โอเคปะ Kawi, your plan is so gonna backfire because you are gonna fall on your knees for this man at the end of the day. ไม่เอาอ่ะ อยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวเลย เดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนี่แหละ Boy, why did you bring him there if you don't want to go on any of the rides? That's so silly. I get why he did it, to distract him from wanting to do other activities, but hello? What a waste. You didn't even eat the food, you didn't go on any rides. Ooh, ทำ fancy. ไรเนี่ย เอาบรรยากาศไง เปิดรับลม ชิว นี่คิดว่าอยู่ในซีรีส์หรือไง ไม่เอา เป็ด What is... เป็ด ร้อน Hmm. That was very not cool. Ay. ๆ กวี ผมรู้สึกว่าวันเนี้ยคุณไม่ค่อยเอนจอยเลยอะ Hmm.
ทั้งที่ตอนแรกคุณอยากออกมาเที่ยวเองแท้ๆผมคงไปทำอะไรให้คุณเสียมูดใช่ไหมอะถ้าวันนี้ผมทำอะไรผิดไปอะบอกผมได้นะคราวหน้าไปเที่ยวกันใหม่ผมจะได้แก้ตัว ไม่หรอกปีแสงวันนี้มันดีมากเลยนะ ผมมีความสุขมาก ขอบคุณมากนะ Did they talk about it? I think you should probably talk about it first before you do anything, if you're not comfortable. This would be such a great moment for them to write in the script that they're gonna have this conversation about intimacy and, you know, all that stuff. I feel for them to go from Kawi being so nervous and apprehensive about it to them just doing it, it looks like he's doing it just to please Pisang and he's still not comfortable. So I would have liked for them to have had a conversation. But again, this is a TV show. I can't always get what I want. At least he asked him. This is their first sober kiss. I'm happy. Wait, that's the end? Why am I always shocked when the episode ends? แล้วทำไมปีแสงต้องทำท่าทางดราม่าอะไรขนาดนั้นด้วยอะครับ แถมยังบอกอีกนะครับว่าทะเลาะกับคุณน้ามา เธอดูไม่ออกเหรอ ว่าเขากำลังใช้ลูกไม้อะไรกับเธออยู่ หมายความว่าไงล่ะครับ ไปถามเขาดีกว่า ว่าเขาจะอ้อนเอาอะไร เขาถึงแกล้งทำตัวน่าสงสาร นี่แหละนิสัยลูกชายฉันกวิ ครับ แม่ฝากลูกชายแม่ด้วยนะ ครับ See, I'm happy that those two talked. ผมยังไม่เข้าใจคุณเลยอะทำไมคุณถึงชอบคนอย่างผมอะ ว่าน่ารัก คนน่ารักมีตั้งเยอะตั้งแยะอะอย่างนี้ไม่ชอบทุกคนเลยไง แต่น่ารักแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียว พี่แสงขอบคุณนะ ที่ชวนมาอยู่ด้วย Oh. No. Okay, so Pisang is obviously gonna try the time machine music box and it might work. And next week is episode 11, so obviously there's gonna be some drama to happen. Eee!
But anyway, let's get back to this week's episode. As good as this was, I really feel like the writers missed an opportunity to just have an open conversation about intimacy in a new relationship, because I feel like a lot of people, they kind of, because of what we see on TV, a lot of younger people as well, they may seem that, you know, as soon as you're in a relationship, you have to be intimate with one another. If you're not comfortable with that straight away, then you don't have to. But I think it's best to kind of have a conversation with your partner to kind of know where you both stand, because if one person wants to jump straight in and the other person wants to wait a little bit and nobody's talking about it, then they're both going to feel uncomfortable and awkward, and things like what happened with Pisang and Kawi. But like with like Max, he said like he sometimes has sex with people before he even starts dating them, which is very normal and healthy, and you know, no shame over here. But not everybody is like that. So I would have liked to have seen them have that discussion of, you know, just not having to rush the whole sex thing straight away. But I did appreciate the fact that Pisang asked Kawi if he was sure, and he said yes. And obviously from the preview, he's going to be very okay with it. Like, I don't think he's going to be like, oh no, we shouldn't have done it, you know. Yeah, I don't think there's enough episodes left in the drama for them to go down that road. So I'm okay with how it turned out, but I wish they had put in that conversation, just because it's nice to see it sometimes, you know, because so many people will watch this and be like, oh yeah, he's shy, he doesn't want to do it, but he's going to do it anyway. No, let's talk about it first. I'm really glad that Pear spoke to her dad, and you know, she kind of got some of her feelings out. Again, I'm not okay with dad keeping the mom away from Pear when she was young, because now she has most of the resentment she has for them breaking up is pointed at her mother. And obviously she was raised by her father and they have a loving relationship, so she's not going to be angry with him in any way. I do appreciate the fact that he told her the truth. But yeah, that conversation, I feel like she really needed to get that out. And I love the fact that she is on Kawi and Pisang's side. And I loved it. I loved it when she told Not about himself, because irony, when he's like, why? You know, it's the same thing that happened with Kwan. The parallel was just, it was so good. It was so good. Like, you know, and I love and respect Kwan for telling Pear what's what. And I love and respect Pear for saying, no, she's my friend, I'm not going to do that to her. I thought Not was going to crawl back to Kwan. But the fact that, I think if Pear hadn't have said anything about Kwan, he probably would have called back to her. So I'm really glad that Pear said something and Not reacted the way he did, because now for sure, Kwan's done with him. She is done with him. But I didn't like when he pushed her. Like, why touching her? No, just... yeah, we've got 2 episodes left. There's no redeeming that man at all. He's the one friend in this whole group that everybody is just going to ignore, and he's just going to go live his own little life by himself. Yeah, I was happy to see Max again, my little baby. I love him so much. But all in all, that was a really good episode. Pisang's conversation with his mom as well, I think needed to happen. Like I said, her anxiety of, like, and her fear of him maybe being judged and treated differently, I understand that, and I totally just want for her to just let him live his life, because that's the right thing to do. So yeah, I was really happy that they were able to resolve this situation, and that it's not like a dragged out thing. And I'm happy that she is happy with the person Pisang has chosen to be in his life. But yeah,
I'm really excited for next week's episode because it really does look like P-Sang is going to play with that music box and he's going to end up somewhere. I don't know if it's going to take him to the future or to the past. Like, we don't know. Anyway, that was good. So, yes. Thank you so much for watching this reaction of Be My Favorite, episode 10. I hope you enjoyed it. I'll see you next video.